Ẹ pásọ. O sala moto driver. Eh, tu so pa ti forest ma, watchman forest la. Watchman forest ma eh. Yelmen je, yelmen je. Yelmen je. Mi shakira chetani. Ntin yo tu so yele shakira kuna ya. Ma ma yelem je. Eh, un ku ku do tene. Driver nu ngom chama. Woi. Eh. tima n chaji a tima. Wula, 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 wula. M bɔri ni n yɛla zuŋɔ ka a baŋ ni guma chuɣu nɔrila nyamnyam, amaa o paari o paabu shee. To zuŋɔ m paabu shee ka m paai maa. Ka lahi bɔri ni n yɛla ka a baŋ ni luŋ yi kpaɣi a waani ka a yi ʒi waa, a lihirila o napɔŋ. A baŋ a ni yɛn wa wa shɛli, to a napɔŋ ka n lihi nti zaŋ a na ni za shɛli ŋɔ maa. To zuŋɔ m bɔri ni n yɛla ka a baŋ ni zuŋɔ a nyɛvili ni niŋ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mani. Ɛɛ, poli n-kɔɣu yɛn ti a la lahibali ka a baŋ ni Dagbaŋ bi yɛra ni kuɣ shɛli din do baa ni bi zɔri wuntaŋa. Ka ya naa yɛn chami ka nyɛvili niŋ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di zuɣu boli n-kɔɣ o, a yi chaŋ ti bɔhi afa so ŋun wahi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maa, o ni yɛli ni a lihi kundunim puuni Naawuni zuɣu a ni nya inna dɔbiɛlli la yamutu abadan. Nyini a chɛ ka afa Muktada wum aaya shɛli a ni ŋmaai ŋɔ maa, o ni fiba pam maa ni a tooi saɣindili aayanima bee a tahila puli n-nyɛ aaya? Eh? Ka a kuli bi zɔri dabiɛm ka kuli ŋma aaya ŋɔ ka nyamma biŋkɔbigu tiɛr a bi zɔri Naawuni ni a ŋmaai ma aaya shɛli maa. Wuŋgɔɣu yɛn yɛlimi yiɣi afa ni n-zaŋ naŋgban yiŋga bɛ laɣim bɛ daali kalaminima ni ti sabi tɛɛsi mani n ni tooi zaŋ a lɛbi pɛn n-sabi nyaŋ ba ka a mi ti nya yiko hal nti duri ma nim ku bi ni kɔŋko ka a kɛɛri duka duka ya a naaya yee a naaya. Nyini, miri ka a niŋdi binshɛɣu din ku sɔŋ a dunia ŋɔ bɛ ti yɛri chiyaama. Bɔ bia m-bala ŋun ku yɛli wum? To zuɣu a kani, aa! Pasoro, dobiɛlli. Maami pasoro. N di ka niya ni n chɛ a. N di kuli na di kuli ni ka a deei ka a niŋ tuuba. M mi na ka taali ni taba. Di zuɣu chɛ ka niŋ tuuba pasoro. Niŋ aniya pasoro. Bɔŋgɔɣu ka daa ban bɔŋɔ niŋ hop ka America yaamiri ma maa. Ni hop. Dimbɔŋɔ di bi nyɛ sipindili. Ti ni yɛn shib a maa, m ma ŋɔ ŋun ninkurigu nab ti ni yɛn chaɣ a ni bia maa. Mr. Radak, ŋuna ka di speed la ŋuna rim bala ni hope biɛŋ ni hope jɛrigu bin kɔbigu a ka hankali so ka bi yɛn chaŋ shikuru maa a di chaŋ shikuru a naan miri ni shɛli yɛn ni hope ka hope a wun zuɣu suŋ tin gbaagi a kpɛŋ ŋɔ maa bu shɛli ti yɛn bua ti yɛn bua ma hali Afila ko nyɛ ŋun zɔri na ni to faaba o bi nya ninvuɣu yɔŋ yɛla so faaba ti chaŋ zuŋɔ. Zuɣuri ka paɣasaribili maa ka n bɔra nyɛvuli bili ŋɔ maa ka n di yɛn yihi. To amaa yi zaɣ yino kam bi mi nyɛvuli Naawuni zuɣu di talahi ni nyɛ shɛli, di zuɣu n-chaɣ yi zaŋ yi nyɛviya bihi na nti mɔri ma. To zinzuɣu ŋɔ, n zaŋ o ŋun zaɣ bilifu ŋɔ ka yinim bɛmbɔŋɔ kana ti zaŋ yi nyɛviya ŋɔ ni yi pa o nyɛvili zuɣu ka di yi, to di pa taali. N deei yi doli yɛla nambɔɣu, m mi bi lee zɔn ya, amaa man pun bi zɔri nambɔɣu. Hali APC o ka biriti. Din ŋɔ niŋmi chirigi maa. N chirigi m bala. My number, my number, my number, my number.